kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr dan ca lat rɛy cieŋ kiɛ rɛy wec kä luäŋ cuk. Ca lat ɣöö ca ɣɔk ca kɛ kual. Ci kuël lɔɔk ti diɛw kɛn ɣöö jiɛn kɛ rɛy cieŋ in cual kɛ Kec Kuɔn, rɛy dhuaar in cual kɛ Nasir, rɛy wec ɣɔk mi cual i̱ Gobac. Ca jɛ mak thiaŋ kɛ wäär kɛ cäŋ 24 kä pay dhiec ruɔ̱n 2023. Kɛ diɔ̱ɔ̱l ini, ca lat ɣöö kɛ kɔr thaak kiɛ thaak ni bädäk gua̱th ci piny ɛ thiaŋ. Ca lat ɣöö cikɛ ɣɔk ti bal kɛ 127 ca kɛ pɛc kiɛ ca kɛ naŋ. Kä ca lat ɣöö cikɛ naath cop kɛ rɛw, ci kɛn yiëëkiɛn jakä janin kiɛ ci kɛn nɛy ruec kɛn kɛ näk. Ca lat ɣöö wut kɛn dhol mi tɔt, mi ci dɔw wä mam piny mi kɛ run bädäk kɛ ci kɛl mi ruet mi ca moc kɛ buɔt. Kɛ gua̱thdan ɛn naŋ kɔk kä jɛ. Nɛy tɔ̱ wa wä dɔw mam ni kɛ piny ci kɛn ko̱r kiɛ gua̱th naŋ kɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ca ruac mɔ ca jɛ lat bia kɛl media. Ca lat ɣöö kuɛ luŋ cuk. Wut cɔal kɛ Honorable Dak Tuday. Ca lat ɣöö Gobac wec mi ti nɔk thi̱n rɛy cieŋ in cɔal i̱ Pamac. Rɛy dhuaar in cɔal kɛ ni Lɔŋ Cuk. Ca lat ɣöö ci naath cikɛ pa̱t thi̱n wi̱ni. Kä ji̱n gua̱a̱th ɛmɔ ɛn rɛy cieŋ ɛmɔ, ca lat ɣöö ci naath cikɛ puɔ̱t kɛ kui̱ ko̱r ɛmɔ. Kä kui̱c in dɔ̱ŋ ca lat ɣöö ci bia kɛl media dan kulɛ ruac kɛ naath bä. Wa cɛ ruac kɛ kuäär Nasir ni cum. Honorable Duɔl Kun Thian, jɛ ram dan ɛn la kuäär Nasir. Mi tëë kɛ ŋäc kɛ min ca lat ɛ kuäär luŋ cuk. Cɛ lat ni ɣöö cɛ liŋ. Ɛ jɛn ɛn cɛ liŋ ni ɣöö tëë ni ti ci wä kä luŋ cuk ti ci ɣɔk wä kual kä cikɛ naath wä näk bɛn wi̱ni. Kä ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kuël ɣɔk. Ca jiɛndiɛn ŋäc kä cikɛ jiɛn dhɔr kɛl kiɛ cieŋ kɛl. Kä la jiɛn ram a dhɔriɛn bikɛ rɔ wä jek rɛy duaar in wi̱ni. Ciɛ mi ca mat ji̱ duaar Nasir ka̱n mat nɔmɔ. La raan a jiɛn kä ruaadɛ. Nɔmɔ ca lat a jiɛn kuäär Nasir. Cɛ la naath ɛn ɣöö dee kɛ gɔany kä dee kɛ kɛp ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö dee gua̱thdan tekɛ thi̱n dee kɛ ŋa̱c. Mi kɛ naath i̱ cop kä Nathir dee kɛ kɛp kiɛ dee kɛ kɛp ɛ kumɛ. Ca la dee ruac ɛmɔ, kuäär Nathir Honorable Duɔl Kun Thian. Cɛ wee thilɛ lɛ ŋäc thi̱n. Pa̱ny ci naath cɛ wee luŋ cuk duŋni ɣöö ni tɔ̱ ci kɛn jiɛn dhɔr kɛl. Kɛ naath ti la raan rɔ, raan jiɛn dhɔrɛ. Bikɛ wä jek dhɔr kɛn ci rim mi kɛ nɛy ti gööl ti kulɛ wä jiɛn ni kɛn. Ca la dɔ̱ ci bia kɛɛl media bä. Cɛ kuäär Nathir cɛ jɛ thiec ni ɣöö kä mɔ. Ciɛ kulɛ ŋu ci lat kiɛ bi lat ɔ. Kɛ kui̱ kä mɔ na rikɛ dan cɔr lat. Cɛ lat ɣöö cɛ naath cɛ kɛ jak kɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱ wä go̱r. Nɛy ti kɔn tin ci ɣɔk ku naŋ kä luŋ cuk kä ci naath näk. Jɛn ɛn cä ga̱a̱ŋ cä kɛ jak kiɛ ji̱ security. Ji̱ security kɔn dee nɛy tɔ̱ dee kɛn kɛ wä guic. Kɛ ɣöö ba nɛy ti tɔ̱ wä bi̱m dum ni kiɛ ba kɛ wä kɛp. Mi wa kɛ jek ba wä kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ ba kɛ ka̱n kä kɛ ba kɛ luɔc kä luŋ cuk. Cɛ lat ɣöö thil nɛy riɛk kɛ ji̱ luŋ cuk. Ji̱ luŋ cuk kɛ ji̱ maarä kɛ ji̱ thieekäda ti gɔw. Ca ruac mi lat Honorable Duɔl Kun Thian ɛn la kuäär Nathir. Kuäär luŋ cuk cɛ lat ni ɣöö ci nɛy ti ŋuan puɔ̱t ciëënikiɛn. Nɛy ti bal kɛ 9484 kɛ jɛn ko̱r mɔ. Lat kɛ ni ɣöö thiec kɛ luäk kɛ kui̱ kä mi naan cɔɔd ɛ la̱a̱t. Nɔmɔ jɛ lɛr di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tɛm.